ဝမ်းသာပါတယ် I am happy to see you. I am happy to see you. တွေ့ရတာဝမ်းသာပါတယ် I am happy to see you. I am happy to see you. တွေ့ရတာဝမ်းသာပါတယ် It's a pleasure to meet you. It's a pleasure to meet you. တွေ့ရတာဝမ်းသာပါတယ် It's a pleasure to meet you. It's a pleasure to meet you. ခမည်းနဲ့ကနေ့ညတွေ့ရတာတိတ်ကိုဝမ်းသာပါတယ်ဗျာ I'm so glad to meet you tonight. I'm so glad to meet you tonight. ခမည်းနဲ့ကနေ့ညတွေ့ရတာတိတ်ကိုဝမ်းသာပါတယ်ဗျာ I'm so glad to meet you tonight. I'm so glad to meet you tonight. တွေ့ရဆုံရတာကောင်းလိုက်လေဗျာ Oh, fancy meeting you. Oh, fancy meeting you. တွေ့ရဆုံရတာကောင်းလိုက်လေဗျာ Oh, fancy meeting you. Oh, fancy meeting you. တွေ့ရတာဝမ်းသာလိုက်တာ How nice to see you. How nice to see you. တွေ့ရတာဝမ်းသာလိုက်တာ How nice to see you. How nice to see you. နည်းနည်းစကားပြောလို့ကောင်းလိုက်တာ It was nice chatting with you. It was nice chatting with you. နည်းနည်းစကားပြောလို့ကောင်းလိုက်တာ It was nice chatting with you. It was nice chatting with you. ထပ်တွေ့ကြမယ် See you again. See you again. ထပ်တွေ့ကြမယ် See you again. See you again. နောင်ကြရင်တွေ့ကြတာပေါ့ See you later. See you later. နောင်ကြရင်တွေ့ကြတာပေါ့ See you later. See you later. မနေ့ပြန်တွေ့ကြမယ်လေ See you tomorrow. See you tomorrow. မနေ့ပြန်တွေ့ကြမယ်လေ See you tomorrow. See you tomorrow. ကဲသွားပြီအဆင်ပြေပါစေဗျာ Have a good one. Have a good one. ကဲသွားပြီအဆင်ပြေပါစေဗျာ Have a good one. Have a good one. ကဲပါလေသွားဖို့ကောင်းပြီ Anyway, I shall get going. Anyway, I should get going. ကဲပါလေသွားဖို့ကောင်းပြီ Anyway, I shall get going. Anyway, I should get going. ကိစ္စမရှိပါဘူး No problem. No problem. ကိစ္စမရှိပါဘူး No problem. No problem. တို့တွေထပ်မံဆုံတွေ့ကြတာပေါ့ Until we meet again. Until we meet again. တို့တွေထပ်မံဆုံတွေ့ကြတာပေါ့ Until we meet again. Until we meet again. မနေ့ပြန်ထပ်ပြီးတော့တွေ့ကြမယ်လေ See you again tomorrow. See you again tomorrow. မနေ့ပြန်ထပ်ပြီးတော့တွေ့ကြမယ်လေ See you again tomorrow. See you again tomorrow. ထပ်မံတွေ့ဆုံမှုမျှော်လင့်ပါတယ် I hope to see you again. I hope to see you again. ထပ်မံတွေ့ဆုံမှုမျှော်လင့်ပါတယ် I hope to see you again. I hope to see you again. နောက်တစ်ချိန်ဆုံကြသေးတာပေါ့ See you next time. See you next time. နောက်တစ်ချိန်ဆုံကြသေးတာပေါ့ See you next time. See you next time. ကျေးဇူးတင်လို့မဆုံးပါဘူးဗျာ I can't thank you enough. I can't thank you enough. ကျေးဇူးတင်လို့မဆုံးပါဘူးဗျာ I can't thank you enough. I can't thank you enough.
မကြားလို့ပြန်ပြောပါအောင်နော် I beg your pardon. I beg your pardon. မကြားလို့ပြန်ပြောပါအောင်နော် I beg your pardon. I beg your pardon. တစ်စိမ့်လောက် Pardon me. Pardon me. တစ်စိမ့်လောက် Pardon me. Pardon me. ခွင့်ပြုပါနော် Excuse me. Excuse me. ခွင့်ပြုပါနော် Excuse me. Excuse me. ခွင့်ပြုပါခင်ဗျာ Will you excuse me, please? Will you excuse me, please? ခွင့်ပြုပါခင်ဗျာ Will you excuse me, please? Will you excuse me, please? ဖြစ်တတ်ပါတယ် It happens. It happens. ဖြစ်တတ်ပါတယ် It happens. It happens. ထပ်ပြောပါအောင်နော် I beg your pardon. I beg your pardon. ထပ်ပြောပါအောင်နော် I beg your pardon. I beg your pardon. ဘူရာယုံကိုသွားတဲ့လမ်းကိုပြောပြနိုင်ပါသလား Could you tell me the way to the station, please? Could you tell me the way to the station, please? ဘူရာယုံကိုသွားတဲ့လမ်းကိုပြောပြနိုင်ပါသလား Could you tell me the way to the station, please? Could you tell me the way to the station, please? တစ်စိမ့်လောက်ပါခင်ဗျာစာရိုက်ကဘယ်နေရာမှာရှိတာပါလဲ Excuse me, where the post office is? Excuse me, where the post office is? တစ်စိမ့်လောက်ပါခင်ဗျာစာရိုက်ကဘယ်နေရာမှာရှိတာပါလဲ Excuse me, where the post office is? Excuse me, where the post office is? ဝမ်းနေပါတယ်မသိလို့ပါ I'm sorry. I'm sorry. ဝမ်းနေပါတယ်မသိလို့ပါ I'm sorry. I'm sorry. စိတ်မကောင်းပါဘူးဗျာပြောမပြနိုင်တဲ့အတွက်စိတ်မကောင်းပါဘူး I am very sorry. I am very sorry. စိတ်မကောင်းပါဘူးဗျာပြောမပြနိုင်တဲ့အတွက်စိတ်မကောင်းပါဘူး I am very sorry. I am very sorry. မကြားလို့ထပ်ပြီးတော့ပြောပြပေးပါဦး I beg your pardon. I beg your pardon. မကြားလို့ထပ်ပြီးတော့ပြောပြပေးပါဦး I beg your pardon. I beg your pardon. ဟာဟုတ်ပါဗျာစိတ်မကောင်းလိုက်တာမေ့လာခဲ့တယ် Oh, I'm very sorry. I forget it. Oh, I'm very sorry. I forget it. ဟာဟုတ်ပါဗျာစိတ်မကောင်းလိုက်တာမေ့လာခဲ့တယ် Oh, I'm very sorry. I forget it. Oh, I'm very sorry. I forget it. ကျွန်တော်မနေ့ကငားချက်နေတဲ့စာအုပ်ကိုယူလာခဲ့ပါသလား Did you bring the book that I wanted to borrow yesterday? Did you bring the book that I wanted to borrow yesterday? ကျွန်တော်မနေ့ကငားချက်နေတဲ့စာအုပ်ကိုယူလာခဲ့ပါသလား Did you bring the book that I wanted to borrow yesterday? Did you bring the book that I wanted to borrow yesterday? တော့ရဲ့သင်ခန်းစာအသစ်မှာပြောင်းလဲပြီးတော့ဆုံးတွေ့ကြပါသေးတယ်ချစ်ခင်အားပေးလို့လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆက်လက်ချစ်ခင်အားပေးပါအောင်လို့ပြောကြိုင်းနဲ့နှုတ်ဆက်ပါရစေဘိုင်ဘိုင်